Rigel Remedy'nin frekansına hoş geldin. Eğer hayatında sürekli aynı döngüleri yaşıyorsan, ne kadar çabalarsan çabala, bir türlü güven hissi oturmuyorsa, para geliyor ama içsel bir huzur getirmiyorsa, ilişkilerde ya fazla tutunuyor ya da kontrol etmeye çalışıyorsan ve içten içe hep bir eksiklik hissi varsa, bu bir tesadüf değil. Bu senin doğum haritanda yazıyor olabilir. Eğer senin de kuzey ay düğümün boğadaysa ya da ikinci evdeyse, bu video sana hayat yolunda gitmen gereken yönü anlatır. Ama en başta şunu söylemem gerekiyor. Bu anlatım genel bir çerçeve. Çünkü senin haritanda kuzey ay düğümünün yöneticisi olan Venüs'ün hangi burçta olduğu ve güney ay düğümünün yöneticisi olan Mars'ın hangi burçta olduğu ve bu gezegenlerin hangi evlerde yer aldığı, senin bu enerjiyi hayatında nereye ve nasıl akıttığını belirler. Yani kuzey ay düğümü sandığından çok daha kişisel. Sen de kendi haritan üzerinden bunu net görmek istersen, birebir astroloji danışmanlığı için bana ulaşabilirsin. Şimdi gel, genel resmi birlikte görelim. Senin kendi en iyi versiyonuna ulaşmanın formülü. Ama bu formül konfor alanında değil. Tam tersine seni zorlayan yerde gizli. Sen bu hayata krizlerin içinde kaybolmak için değil, kendi içinde bir huzur alanı kurmak, yavaşlamak, köklenmek ve kendi değerini bu dünyada somut hale getirmek için geldin. Eğer senin de kuzey ay düğümün boğadaysa ya da ikinci evdeyse, hayat seni hep aynı yere getirir. Kendi değerini inşa etmeye. Çünkü ikinci ev boğanın doğal evidir. Bu yüzden kuzey ay düğümü ikinci evde olanlar da boğa benzeri bir yolculuktan geçer. Ama burada küçük ama önemli bir fark var. Kuzey ay düğümü boğa sana nasıl olman gerektiğini söyler. Daha sakin, daha sabırlı, daha köklü, daha istikrarlı. Kuzey ay düğümü ikinci evde ise sana nerede gelişmen gerektiğini gösterir. Değer alanında, maddi ve manevi güven alanında, öz değerini kurma sürecinde. Yine de sonuçta ikisi de seni aynı yere getirir, kendi değerinin merkezine. Kuzey ay düğümü boğa demek, ruhunun gitmek istediği yön boğa demek. Ama senin geldiğin yer, akrep. Yani geçmişten getirdiğin alışkanlık şu: krizler, yoğun duygular, kontrol etme ihtiyacı, güç savaşları, ya hep ya hiç bakış açısı ve çoğu zaman hayatı zorlaştıran bir derinlik. Ve en kritik nokta, huzurlu olanı sıkıcı sanmak. Bu yüzden hayat sana şunu yaşatır: ne kadar güçlü olmaya çalışırsan çalış, içinde bir huzur eksik kalır. Güvende hissedemezsin. Çünkü senin ruhun şunu ister: sadelik, huzur, köklenmek. Ama gölge tarafın burada devreye girer. Fark etmeden drama yaratırsın. Zor olanı seçersin. Sakin olanı küçümsersin. Çünkü sinir sistemin yoğunluğa ve zorluğa alışmıştır. Kriz yaratmak ya da krize çekilmek, sana krizi dibine kadar yaşatacak insanlara çekilmek, yoğun duygulara bağımlılık, takıntı, şüphe, kontrol etme isteği, manipülasyon, sürekli tetikte olma hali, ya hep ya hiç ve değerini dışsal güçlerde aramak. İşte bırakman gereken yer tam olarak burası. Her şeyin yoğun ve zor olması gerektiği inancı, kolay olursa değersizdir düşüncesi. Bunların hepsi artık geride kalmalı. Çünkü senin gitmen gereken yer, sakinlikte kalmak. Çünkü huzur, sıkıcılık değil, güçtür. Kendi değerini kurmak, başkasına bağlı olmadan kendi emeğinle, kendi sisteminle,
istikrar. Yavaş ama sürekli, küçük ama kalıcı. Kolay ama değerli. Rahat ama güvenli. Senin yolun hızlı yükseliş değil, sağlam büyüme ve en önemlisi bedene inmek. Boğa demek, beden demek, duyular demek, doğa demek. Zihinden çıkıp hayatı hissetmeye başlaman gerekir. İlişkilerde zorlanmanın sebebi de bu. Çünkü sen ya çok bağlanıyorsun ya da kontrol etmeye çalışıyorsun. Yoğun bağ, kıskançlık, kontrol etmek, bağımlılık. Ama şifa burada. Daha sade bir sevgi, daha gerçek bir güven ve birbirine alan tanıyabilmek. Çünkü sevgi her zaman yoğun olmak zorunda değil. Sakin de olabilir, güvenli de olabilir. Şimdi gelelim para ve bereket konusuna. Sen para kazanamaz değil ama sürdürülebilirlikte zorlanırsın. Bazen ani iniş çıkışlar yaşarsın. Bazen krizle, sert bir sorun yaşadıktan sonra para çekersin. Sanki sana para kolaylıkla gelmeye layık değilmiş gibi hissedersin. Ama bu senin gerçek yolun değil. Çünkü senin gerçek yolun düzenli gelir, sakin büyüme, sürdürülebilir kazanç. Para şunu ister: istikrar, sabır, değer bilmek, zamanın, emeğinin, varlığının değerini bilmek. İsraf etmemek, zamanını, emeğini, paranı ve değerini. Ve bunların hepsi boğadır. Senden sadece sabırlı ve istikrarlı bir çaba istiyor. Çünkü bu süreçte eski sen çözülür. Kriz bağımlılığı biter. Kontrol ihtiyacı yumuşar. Yoğunluk yerini dinginliğe bırakır. Ama bunu yaptığında yeni bir sen doğar. Daha huzurlu, daha güvenli, daha sabırlı ve en önemlisi kendi değerini bilen bir sen. Ve yeni bir sen olduğunda artık dışarıya tutunmazsın. İçeride köklenirsin. Ve işte o zaman hayat gerçekten akmaya başlar. İlişkiler değişir, para akışı dengelenir. Sen güçlenirsin. Ama bu kez sessiz bir güçle. Kolay, güvenli, huzurlu, konforlu ve keyifli. Ama tekrar hatırlatmak isterim. Bu sadece genel bir çerçeve. Senin hayatında bu enerjinin nasıl çalıştığını Venüs ve Mars yerleşimlerin belirler. Yani gerçek hikaye senin doğum haritanda. Eğer bunu kendi haritan üzerinden derinlemesine görmek istersen, birebir astroloji danışmanlığı için bana ulaşabilirsin. Unutma, sen bu hayata krizlerin içinde kaybolmak için değil, kendi içinde bir huzur alanı kurmak, yavaşlamak, köklenmek ve kendi değerini bu dünyada somut hale getirmek için geldin. Eğer bu video sana bir şey fark ettirdiyse, kanala abone olarak bu yolculukta benimle ilerleyebilirsin. Videoyu beğenmen ve yorumlarda kendi deneyimini paylaşman hem benim için çok kıymetli hem de bu içeriklerin daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlar. Belki de yazacağın bir cümle başka birinin hayatında bir şeyleri değiştirecek. Burada olduğun için ve bu alana kalbinle eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Şifa olsun. Kolaylıkla ve keyifle olsun.